Tini chwng himang himang tabuk chwng Bihar border o sokpaikha, ekdom Bihar bai nanglaijakno tabuk. Yang naro hwnkhe Bihar, yang hwnkhe West Bengal, hwnkha hwnkhe West Bengal ni North Bengal. Belai kha khamma kok, chini kwnwi warriors no chwng nogo ma kiphil sinai. Tangwi himale norok jotono saimano chini warriors khoroksa tei chini je social media handle khainai, camera chaknai, ang phayong chini Sal Kwchang bono, yang phaidi Sal Kwchang. Sal Kwchang no Assam o tongphuru no bo swi bai warjak kha. Hingkha hingke lamani swi boni yaksio kisa warmani. Hingke abono ang risk nana muchung liya. Risk nana muchung liya ni bagwi no bono vaccine injection narwkha. Pasta vaccine injection tongo. Hingke sapta kaisa por por rok kaisa rok khe manao. Hingke almost tinta paikha boni. Hingke tinta phano last ni je vaccine abo gothok sokya hai wng tongkha. Same brand ni maya, hingke yango gana gini chwng hospital naikha hingke vaccine manthokya wngwi thangkha bo. Hingke aboni bagwi bini je health ni issue no naiwi kuno risk nai lab kwrwi, aboni bagwino ang, chwng ma salaikha, discussion ma khaikha je bo nogo thangwi kisa kiphilwi phaisithung vaccine rwbaima pore. Hingke jotono kobogo kisa misa norok jotono chubachu ma khailainai, karon chwng baksa baksa no rugi rok hingke nogo thang phai kiphil rok ma khaio chini team ni bisingo, hingke bo to omo urgency, hingke bono tabuk chwng train bai phano ma rohor sini oro, hingke oro norok oro gana gini train station, hingke omo to Bihar border, hingke oro gana gini o train station manai, hingka hingke ba Siliguri o phano thangwi kaimano gari bai thangwi nai, hingke aroni borok train ni, train bai khe borok nogo ma thang sinai. Nogo thangwi bini je vaccine, koi tarikho vaccine tongkho? 11 tarikho bini vaccine najaknai tongkho. 11 tarikho bo kaham kwrwng khe vaccine najagwi tei kaisa boni pore o mana phinai. Omo hai khe bini pasta dose complete wngma pore bo teisa nogo kaham kwrwng khe kiphilwi phaithung nogo thangwi chini loge. Hingke bini loge khoroksa khe to rohor maya karon bo tabuk chwrai kho. Gam bagwi bini loge chwng yok yagwi no chini papi bo thangna muchungya nogo. Thangna soiya, hai phano chwng bono jobordosti ni kisa bono loge rwdi hinwi ma rohorkha, hingke bono joto injection bo narwk hai si. Joto hospital o yang yang twlangwi nai laisoi nai injection narwknai bo papi no. Karon bo nurse line o bo kisa nurse line ni hinsinai bo medical line o kisa idea tongma ba. Hingke belai belai kha khamsinai kha khamo. Mane amtwi lama kolokma phailaimani yakarwi rohornani. Hai phano phai phai norok koi tarik phaisinai, jati phaisinai bo. Bini obo vaccine. Bini vaccine paikha hingke borok kwnwi phainai. Ar ang koboknai hasteni lukurok jara kormochari tongnai no borok, borok kiphil phuru boni bagwi flight ticket phano kaisa chwng je tongma jora norok joto pal miliwi bebosta khai rok hingke borok kwnwini bagwi. Karon borok lama hachal phaini phaikha kintu yok yang stak nogo rohorwi ma tongo. Boni bagwi flight ticket maya gwnang kuno lukurok ba kuno netarok boni bagwi kwnwini bagwi flight ticket khainai bono jodi rohorkha hingke belai khe chanai chwng next je sogwi sak jora ta ha bujiya. Hingke tak thangna bagwi bo chwng kisa rwi rohornai chini thani rang khok to kisa kisa hingke hai phano chwng thangna phuru kisa chubai rohornai hingke norok kisa uansuk lai di hingke phaina phuru bo norok kisa bono chubachu khai rohor lai di hambai. Joto lukurokno hambai, Tiprasa eklok thung, Bubagra eklok thung, phungni tabuk mai masa yakho, kisa lengjak, hambai.